Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Disembor 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mog bagir ekkán boiyan. Yíanoré Urdut mazé kissú buzái dibolla saidde. Rohingya hotá de maincé nobuzé. Ar foddaci ókkole de dil hóraf gorí féle din bodin. Foddaci mani matoiyari. Matoiyari, matoiya ókkole de din hóraf gorí féle dil, din bodin. Étalla kissú Urdut mazé buzái dibolla bóliyore. Aziya ekkená gorí golotollái Moge hodún hotá hoói farer. E golottín añára saáiyoré nogorí. Mog ókkolor, Borma ókkolor, kuffar ókkolor toluwé saf goríbolla bóliyore kucíc gorát táikki zindi bosór uggúa dol. Zindi bosór uggúa dol toluwé safolla bóliyore, Mog ókkolor, Borma ókkolor toluwílla bóliyore. Ítarar tola feçaibólla bóliyore dol boni táikki. Nizoré nize bahádur en hoi Mogor. Na nizor koume, na oinno koume de izzot node de node, nizor koume izzot node. Yíanottí perecan lage. Añárar zatire kene tottor hotá hoóra oinno koume. Iínolla bóliyore, endilla boniyator nosol iínolla bóliyore Rohingya koumor hátottí baccá geri giyói di. Buzá zadde, aijja 60 bosór fán manúic iíne guñça zattiyare endilla gorát táikke de. 60 bosór hoilé hín beci umor, manúic uggúar zindigi fúrai zagói. Tóile hítarar murubbi nosol ziín accíl híine untí añáráre báñgi diyóre aiccé de héndilla buzá foredde. Ítara de tot kuñuror lesor dóil uzu noór. Sulaiman alaihissalamor, Hozorot Sulaiman alaihissalamor zobanar mazé diyo loiyóre ham goittó, céñsittí bóle ham fúrai giyóre ar zin ókkolottí hóde kuñuror les uzu goró goi en hoil bóle. Yián antaicca hotá, hadis no. Murubbi ókkole hoóde eriyó. Tó 32,000 zine 30 bosór musuri kuñuror les uzu gorí no fare. Ere diye mottor fitino beha. Iín manúic héndilla. Eçé hodún faddaci ókkol asé baáre, ítarar abas bolon beci dhoóñr dekíba tuáñra, lekin manúic iín 60or uore umor. Manúic iín 60or uore umor. Kissú maincóre kintu tolob diyóre matabar, 60 bosór ói giyói tui de honó hamó gorí no farór, añárálla kissú matse na. Tor bou fuain solibólla zeb kosalla kissú kissú mace mace diyum re. Endilla mate diyó kissú manúic asé. Faddaci zare hoóri. Étalla sai hoidde Urdut mazé kissú buzái dibolla buli ore somodde. Mog bagi ekkán program zattú asé, hotá hoibar ejazot asé dite ekkán hotá nelai di. Añárar ekkán gáñthi, diyan gáñthi. Hodún duk abas ókkole, hodún borbadi ókkole kobza goríyore fothó maijjé, bidiyo goijjé. Uitará hoódde Mog bagir de asé, hotá hoibar ejazot asé de ítara hoódde. Añárar kissú, Bormáttu añára kissú zobin, Arkanor zobinor gáñthi ókkol háli gora bái mari dóriyore. Tará tará uggúa, lekin ítara eri diyore, ítara zala giyói en hoito saádde. Te hétalla iín tará gora báiye en óiye duwa. Éilla tará hotá yían tulí anedde. Téçe éilla zafkol bói edé hono zane. Zafkol mani óilde endilla goríyore boá gara de eriya. Añára tuáñráre loraiyum, tuáñra zaibagói. Maramari cói no fari gáñthi ókkol alok gorí diba. Toi ókkoltí RSO-r partor manúic ókkol golaiyum éçe, ítarattú hodún manúic decór bútore zaibollá bicí kúlus niyot foida óiye de hodún manúic asé. Manúic híinoré éçe aníyum, gatibát félaiyum, ítara éçe fotó totó mariyóre yar mazé beggúnoré ziín ziín, ziín ziín, ére de asé, ziínottí bicí kúlus niyot asé, manúic híin beggún ekkán zagat dola goríbo ítara. Kúlus niyot mani óilde decólla bicí taráttu than asé, ítara dola goríbo, añára zaiyóre thíki diyum. Taráu boltol dibo yíanor mazé. Ibáre hoó de zafkol. Toi zafkol diba Moge banaiyé, ibár mazé hoó de ítara zaiyé, uitará maijjé, ítara zai fotó maijjé, mari tari alok óiye guru, tarár gáñthir mazé beggún subong goijjé manúic hodún ziíne bicí azadollá decót zaiyóre maramari goríbollá kúlus niyot dol óiye manúic beggún ekkán zagat diyé, ítara zaiyóre maijjé, uitará zaiyóre maijjé, manúic híin moijjé, lac tuai no faiyón hoddé no, lac aní faida ki? Ítara ki lac hañzi háibo né, lac aníyore faida ki? Héddurot gari félai deri. Bah. Taziya tará hoódde, Mog bagiye hoódde, ya Rab, fúnile de kúb guccá uçé. Arkanor zobinor uore añára baade honó lana kaya fútaito noddúm. Hotá yián. Ítara mani ULA, AA, éilla tará korib duwá, óite fare tinnúa. Lana kaya fúai ar tái no faribó. Hás gorí Mondu ódde Busidongot mazé. Tóile hotá yián, ya uitarár gán ero, RSO-r gán ero, yián hotá bekkúnore hoiyé de. Óriré mari bouwore cíkai duwa. Yián ki goijjé de? Óriré mari bouwore cíkai de. Uitará de foñsa. Ítarare engori honó hotá hoó no foré. Kiyá? Ítara uitará loi mili táito saádde añárar kessú Kukuling sábor kessú hotá fúinno de óibo, onora age hoó dilam de eçé. Añára Mogor loi hotá hoiyí, toi Mogor dhoóñr uwar loi hotá hoiyí, maramari ar no goríbo bóle. Endilla kessú hotá fúinno de óibo. Aró endilla boóut hotá, ítara Mogor loi mili táito saádde yián. Arkanor mazé añára dui koum así, duni koumottú de asé Arkanor mazé tái bara foribó. Duni koum mili juli tákiyum, duni koume miliyum. Éilla éilla hodún manúic asé. Toi manúic híin loiyóre hotá híin ódde eriya. Bahár sorot óriré mari bouwore cíkai de. Mani taráre hoó fán goríyore bekkúnore hoiyé de. Uitará de toluwe caboinna, hotá fúnoinna. Óikka no óikka kengor óinna ítara. Mani ítara óilde ki uitarár gulam. Ítara Mogedde Bormar gulam óiye de ítara, zara niki RSO mazé gáñthi maribálla gil. Aññí hoóidde no hotá yián mozin hotá ódde. Añára ki yián héngoriyóre nizor koumoré ezzonore ezzone ki thani hoói fare né? Uitará hoó mozin hotá yián hoóidde. Ítara hoódde ki Arkanor zobinor mazé honikiyóre añára bondukor lana kaya fúai goittó no diyum. Hás gorí Mondu Busidongor mazé en hoódde. Tóile yián kiyólla hoiló de, uitará hodún fúnoinna asé, RSO ola tarár loi miloinna asé. Hon tarár loi, Mogor loi, Bormar loi miloinna asé. Toi tará zodi ítarar loi mili táke, ítara uldha hotá hoibár nái. Arkanor zobinor mazé Mog Bormaye zeén hoó, héen ítara fúnibo de hísafe tini fatiye ya ítarare marit fare, nuksan gorit fare. Kiyá ítara, uitará zeén hoó héen gorá foré de ítarattí. Ítarar gáñthi ókkolor mazé zaiyóre maijjé goi, táikke goi, ítara ítarare maijjé, toóu ítara nizam mari táikke, ítara kessú no goré, no hoó, no fúna. Aró tará kessú luwaiya hotá eén hoilá. Añárar bái ende ratiya zaiyóre tará duwá gáñthire mariyóre tozza nozza gorí félaiyé, eén goijjé, teén goijjé, mogor íinor Allaye deikké, bondaye suge no dehé. Bahár surot óine no biccác gorí no farer. Goillé te bála, nogoríyoré uíno federa federa gorí fothó tothó mari dile, héinle iíno goijjé de óile, hétalla hoói faredde. Zodi se maitto buliyóre Mog bagi aró maitto ítarare. Tóile taráttu kessú tolob óito, bazi ókkol añáráre basó, añárár manúic edún folna zagat fáñsi giyói, añárár báiyain ókkolóre basó, iín hoitó. Mogor hotá yián tará no hoiyó, óite fare no fase. Zok. Ehón Mog bagiye hoódde guñça koum thíyare tuáñra lana khai affó gorí no faribá, dec añára azad goijjí de. 1784 mazé zeéñtte Ruáingattí baccái zargói, yó Bormáre aníyore Moge de asé hári loiyé de. Mog Bormá dunúwa miliyóre loiyé de Ruáingar átottí. Toi yíaiyó ítara bol Bormáre loi goré de, Moge. Bormáre dhaki aníyore dunúwaye maribó, toi tuáñra neli zogói. Baade ítara gom kualai kualai hoijja dibó. Toi RSOr manúic ziín asé, politics taráttu asé de híba, taráttu demak asé de híba, óilde ki fun mora. Urdut mazé íbaré fun mora hoó de eriya. Fun mora mane samba bandor uddúl uñth ói há de yó galottí, age de yó galottí. Noóile tará nokiya buzé. Zobin yián te añáráttu azad gorá forer. Zobin yián te añárár. Añárár tohóno ítara rahám nogoríbo, nogoríyo, nogoríbo, barbar hoóro. Tou ki añára ítarar loi gom kualair hoódde cis yián? Hodún manúic endilla dui tin báci asé. Dui báci, tin báci endilla hodún manúic asé. Manúic hoódde, dóro na, Rohingyar loiyó Rohingya gom, Rohingyar loiyó gom, Mogor loiyó gom, Bormar loiyó gom. Iín óilde tin báci manúic. Toi buzdil, buzdil beci buzé de. Bormar politicaloré de asé endilla buzé de, buzi ekkúa nomadi táke. Bormar politicaloré endilla buzé de, Urdut mazé hoóidde. Toi tuáñra yó Urdut mazé buzíyo, Urdut mazé fusár goijjó honikiyotte. Bormar politicaloré hodún maincé endilla buzé de, buzíyoré ekkúa nomadi táke, ar hodún maincé endilla buzé de, firge ariya, buzíyoré tarár uzu ói zagói. Ar hodún maincé endilla buzé de, buzíyoré koumor, nizor koumoré nuksan goré, taráre dhaki aní. Bormar politicaloré buzé de. Toi étalla baki ebar de bout icca óiye hotá, ucca kissú hoó. Tará manúic ín decót ziín goillé fouj ókkol gil fothú maijjíl, iín óilde ki beci sada sida manúic. Tuáñra taráre basó. Bidecót mazé ziín 75,000 fouj asé, RSOttí. Wallahi, ekkán dilor sáñte hotá ariya, 75,000or mazé ítara hoódde, ítarar hotá ari. Enete 65,000 mori giyói. 4-5 házar anik, 6,000 anik de asé, 70 bosóror, 75 bosór, 70 bosór, héttur umor ola manúic asé. 2,000 anik bolke, 2,000 anik 55, 60, 65, ei 15 bosóijja manúic asé. Uggúa manúic, uggúa manúic tarár héçe zai faribó de héen nái. Bos, taráre, tará age de asé, burá faincá ókkolor fóti tákille, faincá hotá iín cíkké, íinor fóti tuáñra duñra-duñri goríbar kucíc nogoijjó. Decót giyé de ya hodún mari félaiye, einla 96 hodún mari félaiye, einla 94 hodún mari félaiye. Ítarar fisót uggúa boro diyo asé. Ítara loille diyo íba lore. Ítarare kiccú goittó node. Ítara zodi boiçáttu uiththé né, uiththé, uiththé. Ítara áñça dóijje, uiththé áñça dóijje. Ítara fight goríbar moukat mazé uiththé mariyóre beggún dulai saf gorí féle. Étalla eke eke tin sair bar ítarare de asé tuane boiyaré mariyóre sodo bodo gorí féle. Toi taráttu manúic ín ar nái, ítarattú gallam bade kiccú nái eçé. Gallam bade kiccú nái. Toi kiccú new generationor kemon mazé maincór dhol foijjé. Toi hoggúa manúic tará thiañ foicá diyóre zettaran fare ettaran biraiyóre raikké. Añára tarár ducmon no. Toi manúic ínor áte ulfatari gorábar gorér. Kiccú óibar nái. Allaye tuáñre rahmot goijjé de óile bondar honó ham nái. Kiyá? Allah ki hoódde? خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. Yián Allar hotá. háir cóor Allar átot óiye dé óile, añára ki? Hone ki añáre tec goríbolla nái. Étella bahádur táko. Apke kissú positive ot zai, manúic ziín niki RSO mazé giyé dé asé, óre moidanot uggúa duwá fothó tothó maijjé, ei zombilla zombilla bazoga dekká tikká háitte bonduk tonduk loiyóre, taráre Allaye basai rakók bas. Tarár dilor mazé házarot ottí Allaye taráre mehfúz gorók. Ónora zará ARSA re support goró, Islami Mahaz re support goró, sada goró, en goró, en goró, zará goró, manúic ínoré baso. Manúic ínoré basai faron só. Kiyá? Arkanor zobinottí Moge hunikiyóre no goittó mana goijjé dé, añára hunikiyóre goittó no diyum en hoiyé dé direct. Tó hunikiyóre goittó no diyum en hoón mani añárar kissú maincé buzódde bana RSO re hoiyé dé bálla hotá yián, héen tháre no. Fottí zonolla hotá yián. Halla, fottí zonolla hotá yián. Éçe Kofi Annan komisonor agottí dec báñgi hái diyé en hoódde manúic ínolla yó. Kofi Annan komisonor agottí dec báñgi diyé, íte thiañ háiyore, Abu Ammar thiañ háiyore, engori, ongori, engori, engori báñgi. Ín hodún hotá hoódde hítaralla yó, ítarare yó hoiyé dé, añára Arkanor zobinor uore kiyóre ki goittó no diyum. Part banaitó no diyum, hás gorí Mondu Busidongor mazé, tóile koum beggínolla. Tuáñra bana yián no buijjó dé ki, bana RSO lla hoiyé dé yián. RSO lla no. Beggínolla, zedún maincé gali gulus goríyore borbadi cokkoror mazé fori giyé. Héçe kissú bideci citizen óiye, ítarattu dé sinta nái, ar hodún citizen sára manúic asé, foddaci ókkol. Kissú moribar óiye, kissú asé, gali gulus gorédde éçe eri. Tó ítara, ítaralla yó hoiyé dé hotá yián. Lekin tará toódde cis yián no buzíbo. Tará toódde cis yián no buzíbo, buzíbolla kuwot no raibó. Hítara saádde Arkanor zobinor mazé Islam no aiyók, Islami hókumot no aiyók. Arkanor zobinor Ruáingaye ekkán dec, Arkan hoiyóre ekkán no fouk. Arkan hoiyóre no fouk. Héndilla kessú moloi sábor bútore furari, mastor sábor bútore furari, amamte furari, de furari. Iín bekkún dol óiyore kessú furari ede asé ham iín goródde. Bekkún no. Hétolla taráre ek saidot ero, ó manúic ínoré basó, tuáñra nizeyó basó. Arkanor zobinor mazé kessú ham gorí faribólla bóliyore kucíc goró. Yá óile ekká ehsas goró, zará niki gali gulus, sodor bodor, olfatari gorór hítara. Añára kiyóre Arkanor zobinor mazé théng dito no diyum en hoódde, gairot ekkíni gorí ano. Añárattu de gairot foila loti aiccé bóliyore, añára thémodho toiyar goijjí de Arkanolla. Gairot añárattu foila cúrollota asé bóliyore, añára ki goijjí de, kucíc goríyore, thémodhore toiyar gorí ape gorí di. Ken? Tuáñra yó goró. Ar eçe kiyá beiccá eggúa hoiló, ARSA r loi mukabela goródde, toródde, héen teén goríbo de, toríbo de, tar dóil no boinno. Iíne taassufi, elakayi, oi ekule okule ekule, ei somosto manúic iínor zoriya yar age yó Rohingya koumottí hókumot giyói de. Hín manúic hín tuáñra eto bosór mula dúiyoré no faró, dóno uzu goríyoré. Jinnate kuñror les musoijjé fán. Tóile yá yó manúic híne dec, uá yó hínor zoriya átottú giyói de. Yá yó hínor zoriya dec no faibá de. Hétolla hínor fisale eri do. Thaim oçé ki hoósso, tuáñr demake ki gorósso, ham yían goró, faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.